Mae yna lawer o bylla dŵr, llawer o bylla dŵr ar hyd y lôn. Llawer o byllau dŵr ar hyd y lôn. Felly, lwcus, mae gen i wellies. Mae gen i wellies. Mae gen i wellies, neu mae rhai yn galw nhw'n sgidiau glaw. Wellies, sgidiau glaw, dwi'n galw nhw'n wellies. Heno yma, mae'n noson Galan, a heno yma dwi'n gwneud bwyd. Dwi'n gwneud bwyd yn y tŷ. Mae fy rhieni, sef mam a dad, mae fy rhieni yn dŵad i'r tŷ i gael bwyd. A prosecco, wrth gwrs. Felly pnawn yma, dwi'n coginio a paratoi bwyd. A twtio'r tŷ, wrth gwrs. Dyma ni di cyrraedd drws y coed. Lle o'r enw drws y coed. Drws. Drws y coed. Drws y coed. Dwi'n licio'r enw drws y coed. Dwi'n licio'r enw drws y coed ydw. A mae'r glaw mawr wedi cyrraedd. Da chi'n clywed sŵn y gwynt? Mae glaw mawr wedi cyrraedd. Felly dwi'n trio cysgodi. Dwi'n trio cysgodi yn yr hen adfail yma. Adfail, hen dŷ, hen adfail. Ia, dwi'n trio cysgodi. Siw glaw. Siw glaw. Da chi'n gweld yr arwydd yma? Da chi'n gweld yr arwydd yma? Llifogydd. Llifogydd yn debygol. Llifogydd yn debygol. Floods llifogydd ydy. Mae hwn yn arwydd da iawn i nanlla. Arwydd da iawn i nanlla. I lawr y trac. Mae na fferm. Tal y Mignedd. Da chi'n gallu aros mewn pabell, neu da chi'n gallu aros mewn carafan. Mewn pabell neu mewn carafan. Da chi ffansi gwyliau yn Anlla? Da chi ffansi gwyliau yn Anlla? Dim 1 2 8 6 8 8 dim 3 7 4 ffoniwch. Da chi ffansi cael cawod? Da chi ffansi cael cawod? Cawod oer iawn. Cawod oer iawn. Ynda? Na, dim heddiw. Dyma ni. Dyna fo fferm. Fferm Talmignedd. Y fferm Talmignedd. Lle hardd iawn. Da chi'n gweld mae'r llyn Nanlla yn Monaco. Llyn Nanlla yn Monaco. Fferm Talmignedd a llyn Nanlla. Dwi'n licio adag yma o'r flwyddyn. Mae hi yn nesau at y Gwanwyn. Mae hi nesau rwan at y Gwanwyn. Gobeithio. Ond ar y coed, da chi'n gweld, ar y coed, mae yna blagur ar y coed. Blagur. B-O-A-G-U-R. Blagur ar y coed. Ia? Lle mae flagur ar y coed. Arwydd sein. Arwydd o Wanwyn. Hwre.
Be da chi'n neud heno? Be da chi'n neud heno ar noson Calan? Da chi'n mynd i weld ffrindiau? Da chi'n mynd i wylio ffilm? Da chi'n mynd i fita ac yfed? Da chi'n mynd i ymlacio neu cysgu? Da chi'n mynd i weld tân gwyllt? Tân gwyllt? Mae yna dan gwyllt y Medd Gelert. Mae yna dan gwyllt y Medd Gelert bob noson Calan. Da chi'n mynd i weld tân gwyllt? Be da chi'n mynd i wneud?